Es digna de estos sonidos, digna de una cultura que hace merecedora a Honduras. Estos, vamos a ver, caballero, explíquenos un poco, estos tambores, ¿cómo los elaboran? ¿Cómo los hacen ustedes? ¿Dónde obtienen? Este es un tipo de madera y este es cuero. Entonces, este tambor tiene un proceso. Cuando se monta es a través de un palo y esto es cuero. Este es cuero y este es pergamino. ¿Este cuero de qué es? Este es de vaca. Y todo esto, bueno, todo esto ustedes lo fabrican. Sí, eso es un proceso. Y el árbol debe ser especial. Sí, cedro, pino o caoa. Este es de caoa. Este es caoya y estos son los pines. Se zafa aquí y se soca aquí. Aquí. ¿Y cuánto tiempo lleva la elaboración, supongamos, de este tamaño, de este tambor? 2 semanas, lo mucho. Y según el tamaño es el sonido. El sonido. Y aquí trae el sonido. Se soca aquí o se afloja. Cuando ya terminamos de tocar, se afloja el tambor. Ahora, denos una muestra, queremos escuchar ese sonido. Bien, vamos a ver a estos muchachos talentosos que nos van a regalar pues este típico sonido de la comunidad garífuna. Bien, Carlos, con este ambiente que se vive aquí en el Parque Municipal de la ciudad de La Ceiba, que se ha dado comienzo a lo que es la inauguración del mes de la herencia africana, la conmemoración, digo, de esta fiesta, de esta fecha histórica que para los garífunas pues es de gran trascendencia. Con este contacto en vivo a esta hora de la mañana, retorno contigo, Carlos. Buenos días.